Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Video kali ini saya akan berbagi cara membersihkan mesin cuci 2 tabung merek Panasonic 7 kg. Sebelum mulai, pastikan colokan mesin cuci kita cabut ya, untuk keamanan safety kita. Lalu siapkan obeng minus untuk membuka penutup baut yang ada di bawahnya ini ya kawan. Setelah itu siapkan obeng bintang untuk membuka baut yang ada di bawahnya itu. Untuk membuka baut ini jangan sampai lepas ya kawan, cukup setengah dari badan baut itu aja. Itu untuk bertujuan untuk mengangkat bagian bottom yang bawah ini ya. Setelah terangkat kita bisa lihat kotornya bagian bawah ini ya kawan. Setelah terangkat kita bisa langsung membersihkan bekas kotoran cuci baju kita ini ya. Bila kawan-kawan sudah mengerti cara untuk membongkar bagian bottom ini, kawan-kawan bisa membersihkan sekiranya 2 bulan sekali atau 3 bulan sekali. Jangan lupa untuk membersihkan bagian tengahnya yang ini ya kawan. Caranya juga cukup sangat mudah, cukup dicongkel pakai obeng minus, tapi pelan-pelan ya kawan. Bagian dalam sini juga kondisinya sangat kotor. Setelah terbuka, kawan-kawan silakan ambil obeng untuk membuka 3 baut yang menempel itu ya kawan.
kembalikan semuanya ke posisi semula awal tadi ya kawan. Setelah membersihkan bagian bawah sudah selesai semuanya, sekarang kita membersihkan bagian samping ini ya kawan. Kondisinya juga lumayan kotor ini kawan, banyak sekali lumut-lumutnya. Kawan-kawan ada yang ingin ditanyakan, silakan komen di bawah ya kawan. Dan jangan lupa subscribe ya kawan. Terima kasih.